Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕрӕфы районы ӕрдӕгарӕзт социалон объекты ӕмӕ фӕндӕгты уавӕр. Республикӕйы разамындӕн Цыколайы уыд куыстадон ӕмбырд. Се ргом цавӕр фарстатӕм аздӕхтой, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ дзы кӕй хъомыл кӕнынц, уыдон ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ ӕркастысты скъолайы агъоммӕйы кусӕндӕтты уавӕртӕм. Загътой, куыд сӕ ис фӕхуыздӕр кӕнӕн, уый. Цымӕ ма ноджыдӕр цы? Зынгхуыссынгӕнджыты фӕлтӕрдзинад сбӕрӕг кӕнын ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕн сарӕзтой тактикон ахуыртӕ. Ӕппӕт домӕнтӕ сӕххӕст кӕнын сӕ къухы бафтыд ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрады Дзӕуджыхъӕуы минӕвар Хетӕгкаты Аланимӕ. Дзырдтой Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтадӕмон ӕмӕ ӕддаг экономикон бастдзинады координацийы фарстатыл Уӕрӕсейы ӕддагон политикӕйы фӕлгӕты. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы къабазы архайд у ахсджиаг. Ныртӕккӕйы рӕстӕг ӕппӕтадӕмон бастдзинады фарстаты регионтӕ сты стыр бынат ахсынц. Уый паддзахады ӕддагон политикӕйӕн ахсджиаг у. Уымӕй уӕлдай ма Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, арӕзтад ӕмӕ фӕндӕгты къамисы сӕрдары хӕдивӕг Галина Дзюбаимӕ. Кусӕг фембӕлды рӕстӕг ӕрдзырдтой национ проектты райрӕзтыл, заууат уавӕры цӕрӕнбынӕттыл, бындурон арӕзтад ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразыны фарстатыл. Ӕмбырды ма архайдта Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдар Нина Чиплакова дӕр. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕ Цӕгат Ирыстонмӕ сӕмбӕлдысты форум «Сообщество-йы фӕлгӕты. Эксперттӕ бабӕрӕг кодтой республикӕйы дӕсгай объекттӕ. Инспекцийы хатдзӕгты тыххӕй ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тамайты Майран. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уавӕр ӕвзӕр нӕу. Галина Дзюба республикӕйы разамонӕгӕн радзырдта, делегаци цы фӕстӕ бабӕрӕг кодта, уыдоны уавӕры тыххӕй. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Ӕхсӕнадон палатӕ республикӕйӕн баххуыс кӕндзӕн фарстатӕ аиуварс кӕнынмӕ. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхсӕнадон цӕстдард у хъӕугӕ. Абон Ӕрӕфы районы ацы Цӕгат Ирыстоны разамынды ӕмбырд сӕрдариуӕг дзы кодта Сергей Меняйло. Ныхас цыд социалон объектты арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады фарстатыл. Дарддӕр ахӕм фембӕлдтӕ уыдзӕн республикӕйы алы районы дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Цыколайы фыццӕгӕм скъола рацарӕзтой 2015 азы, фӕлӕ объект абоны онг эксплуатацимӕ нӕма радтой. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Лакуты Омар куыд бафиппайдта, афтӕмӕй куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компани йӕ куыстытӕ кӕронмӕ нӕ баххӕст кодта. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады системӕ нӕ сифтонг кодтой, кӕд ӕмӕ проектмӕ гӕсгӕ нысангонд уыди. Совместно с районом выезжала, выехала комиссия в школу. По, по тем дефектам, которые были выявлены, была составлена сметная документация. Это, смета на 6,5 миллионов рублей по ведомости объемов работ. Пока еще в экспертизу эта цифра не была передана. Это дополнительно? Да, это для того, чтобы завершить тот комплекс работ, о котором говорит Умар Имразович. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, фарстайы фӕдыл процессуалон куыст хъуамӕ дарддӕр цӕуа, скъолатӕ ӕнӕмӕнг эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа. Ныхас ма цыд Масутӕйы скъола-интернатыл 2018 азӕй сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц зӕрдӕхсаинаг уавӕрты. Ног объектӕн бынат снысан кодтой, йӕ проектыл хъӕудзӕн хицӕнӕй бакусын, цӕмӕй ӕппӕт домӕнтӕ дӕр ӕххӕстгонд ӕрцӕуой. 100 мест это школа и 20 мест это детский сад. То есть тут, по сути, это 10 классов. А по расчетам получится? Да. Я имею в виду, что 100 мест устроит. Санитарный, да. Да. Хорошо, то есть в чем проблема? Ну, я же говорю, тут сложный этот рельеф, сейсмика. Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ фарста аиуварс кӕнӕн ис проектон институттимӕ ӕмгуыстады руаджы. Ныхас ма цыд цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазыл. Толдзгуны хъӕуы дондзӕуӕн системӕ саразын. Нуазынӕн дон кӕлы донцъирӕнӕй, уый та ис заууат уавӕры. Хъӕуы проектон хыгъдон гӕххӕттыл бакусын, цӕмӕй объект хъӕуты бирӕвӕрсыг рӕзты программӕмӕ бахӕссой. 2014 азы районы хӕххон фӕзуӕтты райрӕзты программӕмӕ гӕсгӕ сарӕзтой газы хӕтӕл. Фӕлӕ дзы цӕрджытӕ абон дӕр нӕма пайда кӕнынц. Сергей Меняйло бахӕс кодта сӕрмагонд экспертизӕ снысан кӕнын, уӕлӕмхасӕн куыстыты аргъ сбӕрӕг кӕнынӕн. Подрядчику ставьте задачу, пускай восстанавливает и делает все. Мы деньги ему по цене экспертизы, подчеркиваю, по цене экспертизы деньги ему найдем и перечислим. Риссаг фарстаты хсӕн Цыколайы иувӕрсты фӕндаджы арӕзтад. Фазайты Арсены номыл уынджы цӕуы бирӕ транзитон хӕдтулгӕтӕ Дыгургоммӕ. Фӕндаджы дӕргъ уыдзӕн 8 километры, куыстытӕн бахъӕудзӕн 600 милуан сомы. Вот на будущее на все эти мероприятия, на все эти мероприятия, планируемые, давайте идти по принципу следующему. Мы за свой счет разрабатываем проектно-сметную документацию, получаем положительное заключение экспертизы, и после этого истребуем финансирование на следующий год. Сергей Меняйло фӕбӕрӕг кодта, хицауады ӕмбырдтӕ районты арӕх кӕй уыдзысты. Уымӕн ӕмӕ бынаты сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ райхалӕн ис алы районы риссагдӕр фарстатӕ дӕр. Уыимӕ ма рахаста хъӕппӕрис алы районы дӕр снысан кӕнын вице-премьер. Афтӕмӕй куыст цӕудзӕн ӕнтыстджынӕй. Уыимӕ ма Сергей Меняйло йӕхӕдӕг профилон ведомствотӕн сфидар кӕндзӕн фӕтк. Уымӕ гӕсгӕ ӕмбӕлдзысты районты цӕрджытимӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕсты рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз архайдта кусӕг ӕмбырды. Ныхас кодтой ног объекты арӕзтадыл. Видеобастдзинады фӕрцы премьер бӕрнон кусджытимӕ ӕрдзырдта райхалинаг фарстатыл. Суанг проектон хыгъдон гӕххӕттытӕй райдайгӕйӕ ӕмӕ куыстыты ӕмгъуыды онг се ргом аздӕхтой алы хъуыддагмӕ дӕр. Тускъаты Таймураз зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, ӕрвылкъуыри арӕзт кусӕг балцытӕ фадат кӕй дӕттынц куыстытӕм хъӕугӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссын ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ афойнадыл эксплуатацийы раттын. Рейдты хатдзӕгтыл уый фӕстӕ ӕрдзурынц сӕрмагонд ӕмбырдты. Арӕзтадон куыстыты уавӕры тыххӕй Тускъаты Таймуразӕн радзырдтой бынӕттон хиуынаффӕйады разамонджытӕ. Хицауады сӕрдар бабар кодта Красногоры хъӕуы хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнын куыстытӕ аразӕг компанийӕн сӕхи хардзӕй. Уымӕй уӕлдай, премьеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, Ӕрыдоны спорткомплекс чи аразы, уыцы подрядон организациимӕ бадзырд хъӕуы фехалын. Ахсджиаг амынддзинӕдтӕ премьерӕй райстой Ӕрӕфы, Дыгуры ӕмӕ Рахизфарсы районы сӕргълӕуджытӕ. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы эксперттӕ бабӕрӕг кодтой республикӕйы спортивон скъолатӕ. Базонгӕ сты, цы фарстатӕ сӕ тыхсын кӕнынц, уыдонимӕ. Балцы сӕйраг нысан – рӕзгӕ фӕлтӕрӕй спортыл нувыд чи у, уыдонӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын ацы къабазы хи фӕлварынӕн. Афтӕмӕй фылдӕр кӕндзысты олимпаг чемпионтӕ дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕхсӕнадон кусджытӕ фыццаг бабӕрӕг кодтой Андиаты Сосланы номыл уӕгъдибар хъӕбысхӕсты спортивон скъола. Ӕркастысты, ӕрыгон спортсментӕ сӕ уӕлӕдарӕс кӕм фӕивынц, уыцы бынӕттӕм. Аныхас кодтой тренертимӕ. Нӕ республикӕ цӕттӕ кӕны дунеон ӕмвӕзады спортсменты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у, цӕмӕй суинаг чемпионтӕн хъӕбысхӕстӕй архайынӕн уа ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Дарддӕр фехтованийы спортивон скъола. Ардыгӕй йӕ ӕнтыстыты фӕндаг райдыдта Санаты Аидӕ. Ацы спорты хуыз нӕ республикӕйы цӕрджытӕн у уарзон. Фӕлӕ ӕрыгон спортсментӕ уӕлахизтӕм сӕхи цы уавӕрты цӕттӕ кӕнынц, уыдон сты хуыздӕрхъуаг. Скъола 30 азӕй фылдӕр цалцӕггонд нӕ уыд. Уымӕй уӕлдай хъӕуы раивын ӕппӕт спортивон кусӕнгӕрзтӕ. Дорожки, они очень устарели. Дугъы фӕндӕгтӕ нал бӕззынц, куы скъуынгӕ кӕнынц, куы бынтондӕр асӕттынц, сывӕллӕтты та ӕппыныдзух хъӕуы тренировкӕ кӕнын ӕмӕ сын нал фаг кӕнынц, рады лӕууын дӕр сӕ бахъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ скъола хъӕуы сифтонг кӕнын нырыккон техникӕйӕ. Ӕвӕстиатӕй хъӕуы бацархайын скъолайы уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, самал кӕнын ног фӕндӕгтӕ. Дзӕуджыхъӕуы форум сообществойы фӕлгӕты уыдзӕн фембӕлд. Ӕрдзурдзысты дзы ӕхсӕнадон куыстуӕтты ӕмгуыстады фарстатыл. Уымӕй уӕлдай ма ахуырад ӕмӕ спорты къабазы цавӕр проекттӕй спайда кӕнӕн ис, ууыл. Необходимо будет за год. Афӕдзы дӕргъы нӕ бахъӕудзӕн 300 нормативон барадон актӕй фылдӕр баивын, кӕнӕ та ногӕй саразын. Уый стыр куыст у. Ӕрыгон спортсменты ӕмӕ сӕ тренерты ма бахъыгдаргӕйӕ уыцы куыст куыд бакӕнӕм, уый сбӕлвырд кӕндзыстӕм фембӕлды. Специалисты сӕйраг нысан у спорты къабазы куыст фенцондӕр кӕнын. Уый фӕрцы та къухы бафтдзӕн фылдӕр спортсментӕ бацӕттӕ кӕнын Олимпаг хъӕзтытӕм. Дзӕцъойты Фатимӕ, Дзапарты Георги, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ бӕрӕг кодтой Алагиры ӕмӕ Ӕрыдоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ. Ӕркастысты канд арӕзтадтӕм нӕ, фӕлӕ ма куыд ифтонггонд сты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй, уымӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рабӕрӕг сты лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр. Адӕмон фронты уӕнгтӕ фӕнысан кодтой, бакусын хъӕуы сӕ аиварс кӕныныл. Нӕ уацхӕссӕг радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты 86-ӕм рӕвдауӕндоны ныридӕгӕн ис 487 хъомылгӕнинаджы. Стӕлы кары сабитӕ, уыдон ӕртӕ азӕй фылдӕр бӕллыдысты ацы арфӕйаг бынаты къӕсӕрӕй бахизынмӕ. Сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ ныййарджытӕ дӕр. Ныр федералон программӕ «Демография-йы руаджы нӕ республикӕйы рӕвдауӕндӕтты ма фӕзынд ӕртӕ уӕлӕмхасӕн къорды. Алы къорды дӕр 18 сывӕллоны. 86-ӕм рӕвдауӕндоны кӕд ацы фарста аиуварс кодтой, уӕддӕр дзы бакусинаг хъуыддӕгтӕ нырма ис. Рӕвдауӕндӕтты кӕртыты нӕй аууон бынӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты хурбон кӕртмӕ ракӕнӕн нӕй. Дзӕуджыхъӕуы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг Дзлиаты Альбинӕ зӕрдӕ бавӕрдта, кӕй сӕм фӕкӕсдзысты, уымӕй. Это дорого, это дешево, это второй вопрос. То есть мы, задача есть, ее надо решать. Абсолютно с вами согласны. Поэтому наша с вами задача теперь второй вопрос – просчитать это, сколько будет стоить. Третий вопрос – подумать и с главой переговорить, где найти эти средства, с какой статьи и так далее. И четвертое, уже дальше искать, кто их будет делать и как их будут делать. Но эти вопросы мы обязаны решить. Алагир ӕмӕ Ӕрыдоны районы ногарӕзт уӕттӕм бӕстон ӕркастысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Ӕрыдоны фӕндзӕм рӕвдауӕндоны ног бӕстыхай ивгъуыд аз апрелы сарӕзтой, фӕлӕ дзы нырма нӕ пайда кӕнынц. По этой пристройке Нӕ ног уӕлӕмхасӕн бӕстыхайы фӕдыл нӕм цӕстдарӕг организацитӕ цыдысты. Сывӕрдтой нын фондз баллы, ома хорз арӕзт у, зӕгъгӕ. Зымӕджы дзы уыд тынг хъарм. Арӕзтӕдтӕ иууылдӕр сты ӕмхуызон, ис дзы ӕртӕ къордӕн уаттӕ, хъазӕн агъуыстытӕ, дзаумӕттӕ ивӕн бынат, хуыссӕнуат. Ӕххӕст сты алцӕмӕй дӕр. Алагиры ӕвдӕм рӕвдауӕндоны кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы ӕрмӕстдӕр нӕ фаг кӕны сабиты хъӕлдзӕг ныхас. Сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 30 сывӕллонӕй фылдӕр. Сывӕллӕттӕ нӕм нӕмайы, уыдзӕни фӕндзай сывӕллон дзы уыдзӕни. Херуалдӕсмӕ ссӕдз очереди лӕууынц, ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм. Мӕхӕдӕг ӕм кастӕн, иу афӕдзмӕ йӕ сарӕзтой. Фыццаг кирпичик сӕвӕрдтой йӕ уӕдӕй зынмӕ ӕмӕ ну тынг цыма сӕхи хӕдзар арӕзтой афтӕ. Алцыдӕр дзы и, тӕвддон дзы и, газ дзы ис, свет, алцыдӕр. Хъазӕнтӕ балхӕдтам, сынтӕджытӕ, хыссӕнгӕрзтӕ, алцыдӕр. Алагиры цыппӕрӕм скъолайы зӕххы хайы цы ног арӕзтад ис, уый ӕххӕст у алы хуызы дӕр. Хъазӕн фӕзты ис сӕрмагонд уӕлцъар, ис дзы бадӕн бынӕттӕ, ис дзы змисӕй кӕм хъазой, ахӕм фӕзуат дӕр. Фӕлӕ аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ аиуварс кодтой зынгхуыссынгӕнӕн системӕйы хъӕндзинӕдтӕ. Ӕнӕфӕуд куысттӕ дзы ис, кӕм, кӕм навестӕ нӕ фаг кӕнынц, кӕм спортивон площадкӕтӕ арӕзт не сты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, се зданитӕ, ясельная группа, иннӕ группӕтӕ дӕр се ппӕт дӕр зданитӕ цӕттӕ сты. Ӕмӕ хъыгагӕн ӕр уже афӕдзӕй фылдӕр ацы зданитӕ лӕууынц, ӕмӕ сӕ подрядчиктӕ нӕ принимат кӕнынц. Сонна, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мах лӕмбынӕг базондзыстӕм, къуылымпыдзинад цӕмӕ цӕуы, уый, ӕвӕццӕгӕн, адӕмон фронт дӕр хъуамӕ базона. Территоритӕм ӕркӕсын хъӕуы. Сывӕллӕттӕ кӕм хъазынц, сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг кӕм рвитынц, уыдон хъуамӕ уой фыццаджыдӕр ӕдасгонд, цӕмӕй дзӕбӕхӕй сывӕллӕттӕ куыд улӕфой, афтӕ. Национ проект «Демография» ӕххӕстгонд цӕуы ивгъуыд азӕй нырмӕ. Йе руаджы рӕвдауӕндӕтты фӕзындзӕн фылдӕр бынӕттӕ ӕмӕ рады чи лӕууы, уыцы адӕмы нымӕц цыбыр рӕстӕгмӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕм разынд фиппаинӕгтӕ, фӕнысан сӕ кодтой ӕмӕ сыл фидӕны бакусдзысты. Гугкаты Иринӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Зукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ. Стай дыууӕ адӕймаджы ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы 16 иуӕджы. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны управленийы специалисттӕ сарӕзтой ахуыртӕ. Расидтысты сӕ горӕты базарадон центртӕй иуы. Сӕ хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕй иуы ацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ахуыртӕ. Хъуыддагмӕ бӕрнон цӕстӕй ӕркастысты. Сӕумӕрайсом бынаты скуыста фӕдисы дзӕнгӕрӕг. Рудзгуытӕй фӕздӕг цӕуын райдыдта. Мӕнг фыдбылызы бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ӕрбалӕууыдысты ирвӕзынгӕнджытӕ. Мы проводили это учение и на. Ахӕм ахуыртӕ сарӕзтам горӕты егъау базарадон центрты. Пъланмӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр кусдзыстӕм ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ, цӕмӕй ӕвирхъау цаутӕ ма ӕрцӕуой ӕмӕ адӕмы цард ӕдасдӕр уа. Уымӕ гӕсгӕ мах зынгхуыссын кӕнынмӕ цӕттӕ стӕм, бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, ахӕм объектты. 82 адӕймаджы, сӕрмагонд техникӕйы 16 иуӕджы. Зынгхуыссынгӕнӕн хӕдтулгӕтӕй уӕлдай ма бынаты ӕрбалӕууыдысты тагъд ӕххуысы къареттӕ. Цалынмӕ мобилон кусӕнгӕрзтӕй бӕстыхайыл дон кӕлы, уӕдмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ батагъд кодтой мидӕмӕ. Ахсджиагдӕр у, дуканийы цы адӕм ис, уыдоны ӕдас ранмӕ рахонын, ӕмӕ уый сӕ къухы ӕнтыстджынӕй бафтыд. Ахуыртӕ цыдысты 37 минуты. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад сӕ архайдӕй баззадысты разыйӕ. Уӕдӕ базарадон центры кусджытӕ дӕр фыдбылызы ныхмӕ арӕзт архайдмӕ сарӕхсыдысты. Мадзал ахсджиаг кӕй уыд, уый бафиппайдтой ирвӕзынгӕнджытӕ дӕр. Нам такие учения помогают. Ахӕм ахуырты фӕрцы нӕ кусджытӕ фӕлтӕрдджындӕр кӕндзысты, фидӕны ма ахӕм уавӕры куы бахауой, уӕд нӕ фӕтыхсдзысты, афтӕмӕй фыдбылызӕй фылдӕр адӕмы бахиздзысты. Нӕ компанийӕн та сӕйрагдӕр у адӕмы ӕдасдзинад. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ахӕм хуызы ахуыртӕ афӕдзы дӕргъы цыппар хаттӕй къаддӕр нӕ расиды. Уый у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ практикон ахуырты рӕстӕг ӕцӕг лӕгдзинад равдисын кӕм бахъӕуы, уым зындзинӕдтӕм хуыздӕр сарӕхсынц. Гӕззаты Зӕлинӕ, Дзагуырты Батрадз, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Барадхӕлдтыты ныхмӕ оперативон штабы ӕмбырд видеобастдзинады фӕрцы ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Разамынд ын лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Михаил Скоков. Сӕрмагонд цӕстдард аздӕхтой сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн рӕстӕг бацӕттӕ кӕныны фарстатыл ӕмӕ рауагъдонты изӕр ацӕуыны мадзӕлттыл. Ӕппӕт объекттӕ фендзысты кинологтӕ. Ныхас ма сӕрмагондӕй цыд, сывӕллӕттӕ сӕ фӕллад кӕм уадзынц, уыцы бынӕттӕ терроризмы ныхмӕ хъахъхъӕнынадыл. Уӕрӕсейы гвардийы минӕвӕрттӕ полицейӕгтимӕ федтой ахуырады 482 объекты, раиртӕстой хъӕндзинӕдтӕ, тагъд рӕстӕджы сӕ хъуамӕ аиуварс кӕной. Ӕхсӕнадон иугондты минӕвӕрттӕ, бархионтӕ, амалхъом адӕм, журналисттӕ се ппӕты дӕр ӕрбангом кодта форум «Сообщество». Ныр цӕуы дыккаг бон, ис дзы 12 тематикон фӕзы. Форумы алы архайӕг дӕр дзы ссардта йӕхицӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ къабаз. Бӕлвырддӕр Гугкаты Иринӕмӕ. Форум «Сообщество»-йы дыккаг бон дӕр рауад тынг цымыдисаг. Тымбыл стъолы уӕлхъус фыццаг ӕмбырд баст уыд ӕвзарӕн хайӕдты ӕхсӕнадон цӕстдарды фарстатимӕ. Ацы темӕ тынг ахсджиаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕм сӕвзӕрд цымыдисдзинад ӕмӕ ныхас цыд ӕртӕ сахаты дӕргъы. Мы смогли обсудить в целом. Бантысти нын ӕрныхас кӕнын ӕхсӕнадон цӕстдарды иумӕйаг фарстатыл. Ӕмӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, канд ӕвзӕрстытӕм цӕстдард нӕу. Уый у стыр иумӕйаг куыст. Ӕхсӕнадон палатӕ, экспертты ӕхсӕнад, ахуырадон мобилон къордтӕ. Ацы къабӕзты ӕмгуыстад ӕнцон нӕу. Форумы мах фыццаджыдӕр ӕрныхас кодтам ахсджиагдӕр фарстатыл ӕмӕ фӕнысан кодтам лыггӕнинаг фарстатыл бакусыны фӕрӕзтӕ. 12 алыхуызон фӕзы куыстӕн ӕвдисӕн уыдысты форумы уӕнгтӕ. Йӕ алы архайӕгӕн дӕр фадат уыд цымыдисагдӕр ӕм цы кӕсы, ахӕм къабаз равзарын. Зӕгъӕм, ацы дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты та ныхас кодтой куысты сӕрмагонд хи ном саразыны сусӕгдзинӕдтыл. С моей точки зрения, личный Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хисӕрмагонд номыл ныхас кӕнӕн нӕй ӕнӕ экспертизӕйӕ. Адӕймаг хъуамӕ дӕсны уа иу цавӕрдӕр къабазы, ӕмӕ уӕд йӕ куыст дӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд уыдзӕн. Хи ссарын хъӕуы. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕ стыр ӕргом здахы, бӕстӕйы президент йӕ ныстуаны лӕмбынӕгӕй цы темӕтӕ фӕнысан кодта, уыдон куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Уӕлдайдӕр та, сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдонӕн ӕххуысы фӕрӕзтӕ, стӕй демографион уавӕр хуыздӕр кӕныны фарстатӕ. Ацы темӕйӕн снывонд кодтой форумы сесситӕй иу. Ӕркастысты сылгоймӕгтӕн психологон ӕххуысы фарстатӕм, фӕкӕсджыты социалон ӕххуысмӕ, стӕй ӕхсӕнадон ӕнӕниздзинады темӕмӕ. Самый главный вопрос, который. Нӕ секцийы сӕйраг фарста паддзахады ӕххуыс ӕнӕмӕнг кӕй у, уый. Ӕмӕ канд ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ, фӕлӕ ма лӕггӕдтӕ дӕр. Ацы къабазы та ӕнӕкоммерцион иугондтӕн ӕнцон у сӕ бынат ссарын. Ӕхсӕнадон иугондтӕн ӕмгуыстад кӕнгӕйӕ фадат ис ног домӕнтимӕ ӕмвӕзадмӕ рахизынӕн. Уый иу. Дыккаг хъуыддаг та ма къабӕзты райрӕзтыл кусын национ проектты архайгӕйӕ. Цымыдисдзинад ма сӕвзӕрын кодта иу темӕ транспорты ног хуызтӕ. Фӕзынд электросамокаттӕ, гироскутертӕ, иуцалхон тулӕг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ныртӕккӕ парахат кӕнынц, афтӕмӕй та сӕ транспорты фӕрӕз схонӕн нӕй. Ӕмӕ специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаггон ӕгъдӕуттӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапп нал дӕттынц. Ныр ныхас цӕуы ивддзинӕдтӕ сӕм бахӕссыныл, ома ног хуызы транспортӕй куыд пайдагӕнгӕ у, уӕлдайдӕр та стыр сахарты. Я протестировал сервис. Ам Дзӕуджыхъӕуы мӕхӕдӕг федтон электросамокаттӕй рӕстӕгмӕ пайда кӕныны сервис ӕмӕ хорз кусы, адӕмы цымыдисдзинад ис хистӕртӕм дӕр, сабитӕм дӕр. Ӕмӕ куыст нывыл куы нӕ уа, уӕд фыдбылызӕн ӕнцон ӕрцӕуӕн у. Ам нӕй сӕрмагонд ахӕм фӕндӕгтӕ, инфраструктурӕ. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕ бацӕттӕ кодта йӕхӕдӕг ӕххӕстдзинӕдтӕ фӕндаггон ӕгъдӕуттӕм. Фӕнды нӕ цӕрджытимӕ ӕрдзурын, ӕхсӕнадон архайджытимӕ, стӕй фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон автоинспекцийы разамындимӕ. Форумы дыууӕ боны архайд равдыста нӕ республикӕйы стӕй сыхаг регионты цӕрджыты цӕстӕнгас ӕхсӕнадон цӕстдардмӕ, цы ахастдзинӕдтӕ сӕм ис, уый. Ацы азы фыццаг форум Сообщество ӕнтыстджын къахдзӕф акодта Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ снысан кодта дарддӕры куысты фӕтк. Гугкаты Иринӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.